Kipak um a, Pathian in damna hung pe, zani tak a i la gen ta a, i pankhawm zal u leh i kilungtuak zal u tiang hi kitung thei hi. Ahinla maban ding het ahi nailo ziakin bang gual a chia zel ding ti vang chu kigen thei nai pua'n tin. Ahinla ka va gen nop pen chu khanglaite, zia gual a hi i pankhawm zing u, mai sawn zing u leh khanglaite ziakin i kochuam hile Pathian lopina dingin hung hat intin, ziak a chun tuni a pat ahi kithumangtu a, chuleh sep ding bawl dingte haw le, ahilo nêk le dawn dingte haw le, eima a eima sep ding gual a ngai ah, kipadam lo a thei tawp ah pan la to zel nalai dingin le khanglaite i bang kihiatsak ahi. Phat lengkhawm chia zom kit ngal ding aw. Pauchap i tiu le. Hing zing danglam ngailo Lalpa, la hoina la na mu theina lai ding khanglaite nangma'n damna lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. Chapang ngen, nangma mitmu Lalpa, thagau lam lawitui ah poimaw zing nalai ngen ka hi ua, lungsiat in ka ma hinkhua ah hin nangma'n hung panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Chuleh hun chia tasa lei kithuapina zosia ziakin le la kiang kipâk thu ka gen uh ahi. La khut thahat in nangma'n hung umpi zing ding leh bangkim ah hung um pawl ah ei panpi zing dingin ka Lalpau Jesu min ka don zaw hi. Amen. Tu'hin a thak hepina gam hoi nuam. Tu'hin a thak hepina gam hoi.